Assam alongri lapen Assamese akhei along kethenei ajutang le pute Bihu henlo. Lapen sonthom a-Bihu angbong pen Jangmi achiklo ketalon pon Bohag Bihu henlo kethenei. Sonsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma akemang pining 2023 aningkan Jangmi achiklo niphai 14 arni Sarusajai Stadium along kethedung Bihu katalon pado ponpo. Halabangso arni 10,000 athak Bihu kekan abangphu bangphi aphai atum chepaklangpo pusi pachethang ponlo. Bangso arni India President anparta India Prime Minister Narendra Modi sitame nangchetongdunji pusi lam klangtanglo. Lasi halabangso arni mesen thekser pen Bihu kekan kachepatedunji aphan non malom district kaprek kaprek along kachesik chedang asonthotsi Karbi Anglong district ahempi Diphu along kedo Assamese akhei ariso ejang atum nangbarsi pini There niphai 30 arni pen Diphu Club along Bihu akekan charli ponbomlo. Bangso along kekan kelun atum aphan aning kaparong ponji aphan HAD Minister Jogen Mohan lapen Karbi Anglong DC Madhumita Bhagwati atum chetongdunsi mesen pen kacharli ponji aphan aning parong pon. নতুন বিহুৱাক মই লগ পালোঁ, তেওঁলোকৰ লগত মত বিনিময় কৰিলোঁ আৰু সুন্দৰ এটা পৰিৱেশন কৰিছে বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পৰা কিমান গৰাকী নাচ? জিলাখনত টোটেল আমাৰ 73 আছে। 70, 70। মানে ট্ৰেইনিং কৰিছে, ৰিজাৰ্ভ আছে 5%। 5% ৰিজাৰ্ভ আমি ৰাখিছোঁ। গতিকে এইটো খুব ভাল। এতিয়া ইয়াতে আমি 76জন বিহুৱা, বিহুৱতী আমাৰ স্থায়ী আছে, প্ৰশিক্ষণপ্ৰাপ্ত। তেওঁলোকক য'তে ত'তে ৰাইজে যি বিহু মঞ্চত এইবাৰ দেখিবলৈ পাব। গতিকে মই এইবাৰ বিহু ৰাইজে যাতে উপভোগ কৰে, তাকে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। সকলোৱে স্বাস্থ্য সুৰক্ষা হওক আৰু আগতীয়াকৈ আপোনালোকৰ মাধ্যমে সকলো কাৰ্বি আংলং জিলাবাসীক বিহুৰ ওলগ জনালোঁ। News report, Karbi Anglong Live.